Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Wattaqullaha alladzi tasa'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dalalatin finnar. Ayyuhal ikhwah, puasin sanglit iban pamuji, tunggal iban tukot pa Allah subhanahu wa ta'ala. Salam iban salawat apang singkatan Nabi iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kupal namu din sa taud-taud sa mulia-mulia pagsarang sukol pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinyari na isapitan niyo nagbak halukal nabiluwa hawak tu amuin waktu sarayaw-rayaw nang usal simpitan niyo pakawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala pangayon na to pamahasod si mahating at jawajal in mga kakahinang simpitan niyo katan makabutang siya hamizani hasanatina, makabutang siya rin mga kakanap sing karayawan na to kaadlaw akhirat. Ibanday nga mga sabab ikaampon sing pardusahan na to kaadlaw kana. Day nga sabab yan mga palanggungan na mo pag-iman tay manghud na mo agama Islam. Pagsarang sukul na pa Allah subhanahu wa ta'ala dik siya mamarahi hilak dik sindila singkita niyo malaingkan subay ingkatan pardaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala mahinang natuk siya laway ring hapangagad apang Hindu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jari niya mga yaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala at ikuwaha tangbos na to na in pagbahasahon amuin biya mga bab kyalawayan na to amuin salatut tatawu. Alhamdulillah tabarakallah marra binal waqt tawilan walakinnahu qad istafadna katsiran. San biya mga nakahawa in mga parkala si mawdu yad tulyawayan malaingkan na himawa siya laway ring hapaidda iban laway ring ha si mawakato tanyo bang biya diin biya mga pangadjian tungod mo pabab salat tatawu. Jari niya mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala bihaon harumini na sumud na isapitan nyo pa pangadjian lawiluwa pangadjian amuin manunjuki pasambahayang sin manusia lawiluwa ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin deng hamanga sambahayang niya amuin sabab atawakan sambahayang hinangun sin siya matmalengkan inyaun liangan atawa ikaw deng hamanga sambahayang impanghati mo si mambahayang kau hawak tuyaun pardaakan siya malaingkan insang bahayang palahawak tuyaon liangan siya manjari sumambahayang amo na in bab as-sa'atul lati naha anis salatu fiha
Dahil nga mga bab, yan ha, page 44 at tawakan arba-arbaun. Itaan niyo papanagnaan to dyan to hataas. Amuin mga waktu ha, manunjuki in waktu yan saat ay wakiya khamsu aw khamsun aw khams ilahuma sawa wakiya khamsa saat aun ding mga di siya manjari in manusia atawakan in hamuuk tumunay sin sambahayang hawak tuyan. Diba ima na sin sambahayang dahil mga waktu niya amunay nunusia nakawa na to amunay dukhulul wak. Ha? Inhati niya in manusia di siya manjari sumambahayang barkala kabayaan niya. Misal dalil niya in juhur suway hawak to. Ikaw manjari sumambahayang kablad zuhur. In asar damikyan. So inhati niya in sambahayang nakabubutang siya hawak to. Yan halom sing kitab hatta amunay nuno biya nalong nasimba dal fajr. 5 ka jinis inday nga mga liyangan sambahayang biya na simpagbahasahon ubos sambahayang salatul fajr. Nakawa na to liyawayan dilayom na to dakuman tong nato manjari sumambahayang ubos sambahayang salatul fajr. Ha, tuan? Nakawa na to sinliawayan. Malaing kaninya rin na liamud siya rin ha mga liyangan. Nakawa na to yato diyari. Inhati niya ang pagtaarod. O yan masala. Inhati niya nakawa na to nakauna. Manjari siya sumambahayang ubos sambahayang salatul fajr. Bukon ka. Dahil nga mga tatawo. Ha? Nakawa na to yato. Sa inya rin nakabutang ini. Dahil nga mga liyangan, imbab, muna yung sumambahayang ka, ubos sa bahayang salatul fajr. Muna ingatun tawang uning pagbahasahon waktu. Hari pa kita makakadto pa mga pangadjian. Uno bahayin pagbahasahon waktu yan, ay 5 saat, 5 waktu. Inhati niya, aun yan deng 5 waktu yan, liyangan isang bahayang doon. Inhati niya, tiagahan. Ha? Banga mga ahkam, bang siya liyangan inyahon na suwayri manjar hinangon. Sabab may ta, haangan-anga mo yung panghati mo, hikarayaw, malayang kandi pa siya hikarayaw. Sabab may ta, liyangan siya. Bukon mo stahilong mo, sambahayang sumambahayang ako. Asal day sabing sambahayang kuya, bukon day nga mga sala atawakan sambahayang makruda. Sin salatu, duhur, asar, atawakan 5 waktu. Sa along mo sambahayang kuya, day nga mga sunnah. So inhati niya aun ikhtiyar sin ikaw sumambahayang. Malayang kan aun pala to yaun dahil nga mga liyangan. Bila yun tawang unay manasin waktu yan amin liyangan yan halom sing kitab. Ha? Unay pagbahason waktu. Wahya awqatul lati yunha anis salati tatawu fiha. Mahayang matampal di ko manjari sumambahayang sin sambahayang mafruda wajib biya sin zuhur timindog kaw habukon waktu niya in asal damikyan inyat to asal ma'lum imbiahad to tarika asal ma'lum na inyat to liyangan di ko manjari sumambayang haway pen waktu. Ha? Haway pa simusod in waktu. Malain kan in pagbahasahon dun ha ini amin liyangan amunain salatot tatawo. Pagka nakawa tayo liyawayan uno manjari kita sumambahayang salatot tatawo unin ding ha mga sambahayang salatot tatawo nakawa ta sin liyawayan ha. Tayo uno bahayan, muna amunain uno, amunain ubos sin sambahayang salatul fajar. Ba'da salatul fajar, hatta tatla'us syams. Ubos sambahayang fajar, sa hinggari pa humuain matasuwa. Inhati niya rin nga ubos sambahayang fajar, nabukunin sambahayang fajar, timinug ko, biasin hawak to pagkabiaksahan sin ikaw. Ha? In sambahayang fajar, bukum biasin pagkabiaksahan mo, simisilak ni matasuwa. Ha? Nabukunan mo yatin salatul fajar kay mo. Insang bahayang salatul fajar, nabukumbya sim pagkabiaksahan mo, mahalok mo na kita matuo. Taib? Ha?
Unindeng ha mga liyangan sinubos sa bahayang salatul fajar hatta tatla'u syams. Ha? Liyangan siya sa hingga gumawa immatasuka. Ha? Di kauman jari sumambahayang salatul tatawwu ubos sa bahayang salatul fajar bat malaing kay subay gumawa na inuno gumawa immatasuka. Ang pakauman jari sumambahayang. In between long simbahasa di kauman jari sumambahayang. Taib, kawaan ora kuman, asubuhan ni man ako, may talong mas tuan, in nakawa na to na kauna, manjari kita sumambahayang ubos salatul fajar. Taib, supaya di magtaarod in ahkam halawm niya, in hati niya, in manusya mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, hapang hati niya, di siya magduwarwa. Sa imano siya mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, bijahala, halawm kaawam, halawm kahalong, nari siya makabatok pa kasabunnalan. Ang kanay magtuntut ilmu, nawaya jib siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha mga sila muslim usog, iban muslim, babae. Ha? Bukun ini siya ula-ula. Sabab may ta, alamat sinhi kasalamat mo. Dahing haran, bingkok paran mabuntol. Tayyib, amuyat yung panagnaan. Ha? Hatta tatlu asyamsu. Bang muna to siya mga butangan haraka. Wa ba'da tulu'iha. Ha? Iwan long na simpuas. Ha? Amuin yaon biya mga insuka timutugum na yaon ding ha mga manhiyun anis sala. Amun kakita mo ang ha mga higaddakat na insalatul maghrib suway siya malawa na inuno. Ha? Syafaqul ahmar. Nakawa na to si liawayan yung mga waktu. Ha? Inhati niya, yung pangadyan, sunod-sunod siya. Ha? Bang ko mataki magkita telisiri, wala ko riyaak gaman liyangan, asuway mo telisiri mo yung pagpangadyan. Supaya makaamoy kanyuk nyo kan siyang pangadyan. Ha, tuan? Inhati niya, sunod-sunod siya. Ha? Inhati na silsila. Sa matanta, silsila siya. Nagkukunik-kunik katanim pangadyan. Amura kuman aun takhir atawa aun takdim. Aun biya mga madili atawa aun ding ha mga makauna. Taib. Amuyad to uno pa. Nakawa na to na indua hatta sa hinggalong na kumuha na yung matasuka. Iban isablaw na sinuno wa ba'da tulu'iha. Iban amun biya mga malawa na yung biya mga suka hatta taratafi ar-rumhi. Sa hinggay isablaw na biya mga tugum yad to nabiya malawa na yun among biya uno yad tutuan at usog malawa na yun uno niya impula-pula niya amo na yad 20 minug na yun uno tuminog na in ha salatul maghrib ha nakawa wa inda qiyamiha hatta tazul atawa kani sablong na di kaw manjari sabab singki kita mo pa sa hinggalong na malawa siya inhati na bang muki kita insu kaya umpula nari kaw manjari sumambahayang sa hingga malawa siya. Wa ba'dal asar. Ha? Iwan long na simpuas sa bahayang asar. Liyangan in sumambahayang kaw. Ha? Ubos sa bahayang asar. Long mo sumunat kaw ring ha mga tumtumunat naong ding ha mga nakawata. Sunnatul mutlaka. Ha? Biya sim mga amoy biya mga sumud ko pa masjid. Sumambahayang kaw duang karakaat. Nainyat to rin ha mga sunna mutlaka. Ayaw na ko biya mga uno pa inilong mo ininikabliyatan ba diyatan. Nakawa na to na sinliyawayan. Hangpo ba siya to ang tagpila? Ha? Hangpo siya tagdua. Nakawa na to na sinuno? Nakawa na to na sa sinliyawayan. Ha? Badal asar. Siya manjari. Sumambahayang ubos sambahayang asar. Impagbahasaw doon na ini. Amoy nuno. Salatut. Tatawo. Dahil nga mga sunnah ratibah. Di kau manjari sumambahayang ubos mo sumambahayang salatul pardu atawakan salatul wajibah atawakan amoy biya mga sambahayang 5 waktu. Labay luwa amo na yun ubos sambahayang asar. Tayyib. Hatta tatadayyab ay asyamsu lil ghurub. Sa hinggalaw na malawa atawakan tumugum na apagbahasaw sinta usog tumugum na in. Ha? In matasuka. Ha? Inhatin yari kaw manjari sumambahayang ha mga biyahad to sa hinggalong na malawa na yung matasuka. Inhatin niya aon siya distance.
Ida tadayyafat hatta taghruba, apabila na laong na malawa yaon imbya mata suka yaon, fahadi saatu la yusalli fiha tatawuan illa, ini aun istisna niya. Banglaong na malawa na yaon im mata suka yaon, di siya manjari sumambahayang illa fi i'adatil jama'ati idha uqimati wa huwa fil masjid ala wahya salatul maghrib. Biya na sinuno, bang malawa na yung mata suka, biya na sinipag tinugsing kita mo na nuno. Amo na in salatul maghrib jama'ah. Waraka atay tatawu ba'daha. Na biya na lang na sinuno isa, pupusin sambahayang salatul maghrib, timinog ko tatawu. Ubos sambahayang salatul maghrib. Basta hunta mo na yung muton, ang patakawa unin nuno, ang patakawa unin syarah. Wassalatu alal janaza. Iban lang na naman jari na inunuyaon, man jari na inubos sambahayang, yung mga sambahayang amo na yung salatul janaza. Wakadaus sunan, iban simbya mga nauno mo, amo yung biya mga aunsan kabiaksahan mo, di ikaw pagkalipasan sim mga sunna, biya na sinsiyabot tayad to, ha mga liyabayan, man jari ikaw ganti bihan, sa matanda ko sinsiyabot ti Sheikh bin Baz, aun saon amoy biyak sa ko magsalatul witir. Kana simbya mga kalaul mo nawala na ko nakasambahayang salatul witir. Inhati na manjari mo siya sambahayangon didto ha uno, didto ha adlaw niya. Manjari mo siya kantian didto ha adlaw niya. Uno pa, uno na rin ha mga sunna, amoy biyak mga kabiyaksaan sin ikaw. Isa, ikarwa niya, nasuburoy sabi Sheikh Ali Sheikh rahimahullah, amoy muftil mamlaka bihaun, inakin niya, amoy biyak mga saparati kabiyaksahan mo, magtatahadjud kaw. Inati niya, nahinang mo na wasya adat, nakabuhi mo, duarwang karakaat, upat karakaat, inati na magtahadjud kaw rum-rum. Inati na, nahinang mo na siya biyak mga routine, nakabuhi mo. Sabab may ta, na masakit na kaw, mga inaparasahan mo, bangko rin makasambahayang tahadjud. Sabab may ta, muallak, yung pangatayan mo, pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sumakawa, kana sing kalaul mo, kapag napaka, kapag lawakan mo sing kahuyan ng pisabilillah, na wala na kaw na kauno, wala na kaw na kasambahayang. Habya had to in niyat, kita niyo, ang kanalong na tuwin, ununo kataan, dahil ha mga niyat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala, wayron makaingat ini. Di ako makaiyan lang mo kaingatan ko niyat ituan yun. Iniyat ini hauno siya, mahalluhu, fil qalb. Iniyat na kabubutang siya hapangatayan. Intupot makaingat ini, mahasot si mahatinggi adja wa jalla, bang unoy kakahinang si mano siya. Unak to kakitaan mi mano siya, baynahu wa baynallah. Baya-baya niya ni Bansin Allah subhanahu wa ta'ala, malaingkan impangatayan niya, sawasa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hikarwan niya, amon biya na hadtuin sa paratin niya, pagpakatug na kaubiya mga makaminsan makarwa, in ajar hirihil kay musin Allah subhanahu wa ta'ala, biya da kausin na kasambahayang tahadjud. Kita mo, sa may ta, amo nating kakahinang mo. Hakabuhi mo, inhati na rin ikaw pagkalipasan. Present na ha. Yan tunin attendance mo biwutang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kita niyo, magniat sadya ka o pamarayaw, wayron din ni makaingat. Allah subhanahu wa ta'ala. Bukon lang mo biya step sa, inat to, parkala niya ni sin Allah. Bang so pa, may sabi magniat na sadya ko rin mo na paghinangon, kaya iingatan na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa inyat to, amo hindi ha mga kakahinang mo. Siya butay ni sa wagmayta manunjo ko siya madto pauno pa mga kakahinang amun sunna. Inyad to laong ya ali Sheikh rahimahullah na isulat da kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala sa wagmayta sindumyad to before siya na to nakapagniniyat siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawman marra, yawman ma in Rasul sallallahu alaihi wasallam hangkan na rin ha mga niyat na insiyaon waktu nari ba siya magpakasahur bangha mga bulan Ramadan, on waktu mag-continue siya. Biyahat ko, on waktu isang mga isniniban hamis, biyaday sa bahadto. Sabi may ta na, mano siya, biyaday sab siya ka, biyaday sab siya ka, to, mano siya. Na on waktu pagkawayhan pagkaon, kita no Rasul sallallahu alaihi wasallam. On waktu pagkawayhan ni pagsahur, on waktu magpakadiritso, kung ko makawati maguno, magsahur. At tawagan pagdatong mo matway makaon. Kita mo, hamok masayin Rasul sallallahu alaihi wasallam, na nakabisita siya pa mga asawa niya.
Pag kita nakyan pa mga asawa na mataw din nuno. Mataw din asawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hangkan na niyat mahal ka. Lain kita hangkan na dahing ha mga unuway ni, dahing ha mga masyruiya, amo yung bipur ko matugin natin na nagniniyat ko bang ha mga yadto po asa. Ha? Inhati ni asal yadto, bisang kauri makawati, daw si mga ulama, nabiya da ko sinuno, biya da ko sin nakasahur. Dahil Rasul sallallahu alaihi wasallam, nabiya hati magkakahinang niya. Aun wakto na, di na ko makawati, makaririt. So aun wakto sabay makaon, inakin niya, asubon na siya, nakakaon na ko bang ha mga biya kato. Pag kita, pag si niway makaon, pag yan niya magluto na, inakin niya, na ako nilaw na uno, puasa. Inati na bukon biya, yadto kaon ta siya rin ha mga uno, dahil ha mga kudwa, suntuan, bukon magwala pag pabay. Bangway naman kaon pagkadto pa ahli, bukon magwala. Ha? Inati na pag-asugon na kuno puasa, inati niya pagdatong mo pa ahli mo, karatungan mo, misan bukon na uno, raha siya. Inati na suntuan niya, tuwang wayrong makaon, na asal daway na kuya nila ang puasa ako. Inati niya mahayang matampal, inati na makuyag pa. Bukong pagdatong pabay, sipaw nilay, sipaw ning tungkang. Sinwajib siya ay sabi magdasim pagkaon, harap pabay. Inati na kawajiban niya. Nakawa, yat turay nga mga uno, dahing ha mga suntuan, ha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taib. Uno pa siya, fi waqtain minha wa huma ba'dal fajar, nakawa na to nakain na. Iwan sinuno, wa ba'dal asar, wa yajuzu qada'ul mafrudat. Unin taklik yan hababa yan. Unom yan siya. Inyan amoy biya dukuro ko yan. Aon siya number 6 na kabutang. Fi hadhihi al-awqatil khamsah, ha? Kita anin umbul pito yan hababa harukun niya. In awkat amoy nasabot yan 5 in taod niya. Amoy nawas sa takain ha. In dalil makawa dahing ha mga manhi, dahing ha mga liyangan. Hangkan na manjari siya unuhan, manjari siya gantian mo. Ha? Bang mo siya kya lupahan. Malaing kan bang mo siya kya tumtuman. Hawak to yan, biya si mga maliit ko lang mo. Uy pala ko nakasambahayang asar. Amoy atin manjari, haubos sambahayang asar, manjari mo hitindog inuno. Ha? In asar. Liyangan siya, sa manjari mo hitindog, hauno siya, haubos, sambahayang asar. Ha? Indalil makawata, aakisin Allah subhanahu wa ta'ala, likaulihi ta'ala, wa aqimis salata lidhikri. Inhati na, tinuwan lang na yung sambahayang, bang mo siya kaunuhan, bang mo siya katumtuman. Inhati niya, imano siya, na deng mga sipat niya, sipat uno siya, ang pagpanglupa niya. Ha? Wahada mujma'un alayhi baynas sahaba. Inyan long na naon waktu, ha? Yan bisis deng ha mga sahaba, ridwanullahi alayhim. Kawaun na to, indeng ha mga tafsir sin kitab, al-musannif rahimahullah. May takliyangan inuwos sa bahayang fajar, unindeng ha mga dalil, hangkan siya liyangan. At awakaon tamay tak siya diyari. In diyari at to hangkan kau manjari pag-us-us mo, amuin, wala kau nakasambahayang simbi puruno, bati mo pamukat-mukat, nagbang na, yadto na ko pa masjid, naway na ko nakasambahayang uno yadto. Ha? Sunnah. At tatawo, before sin sambahayang pajar. Pag ubos diyari siya, ubos mo naman na to sumalam, day ang pakaw sumambahayang biya. Us biya, mga bukon day sabkuhan, amin, biya, bukon ba siya kuhan, inhati na sambahayang yaw, ninrukon katan, matlob siya halaw. Inhati na jaid siya yadto. Ha? Puno pa, waba'da tulu'iha, hatta tartafi'a kaidur rumhi. Ha? Ay kadur rum, wa kad kadara ba'du ahlul ilmi, hadal waktu bima yukarribu min rubu'is sa'ah. Inhati niya hangkan liyangan, ha? Hangkan liyangan, sabag tumtumunta. Inubos ng bahayang pajar, mga pila minutes da, gumawa na yung matasuka. Gumawa na yan yung matasuka. Ubusin sa bahayang pajar, mga 15 to 20 minutes. Gumawa na yan ninuno, gumawa na yung matasuka. Hangkan yad, turing ha mga yad to, before sinuno yad, turing na kaumanjari sumambahayang. Suring ha mga kwan, ngiyanan singkit, alaw na uno tayo sun na yan. Ha? Pagbuwa naman si matasuka, ishraq lang sinuno. Ha? Sa pagwa-gwaom mo niya, turing na kaumanjari maguno, di na kaumanjari magnad. Sa aday nga mga sunna, na timindog na kauno, timindog na kauduang karakaat. Inyat tudo ka, ingat turing ha sinuno, sa latod,
Ha? Duha. In duha isab mag-abot agad-agad mga 15 to 20 minutes day sab in wakto niya, amin mapasok-pasok na, mag-abot day sab sa iwan sin mga uno, iwan sin wakto duhur. Inati na mga 11:30 bihan, amoy nimbiya mga wakto munasib, atawa 10 plus, amoy biya mga biya simusuka-suka na siya, dito in wakto sinuno, dito sin wakto sin salatul duha. Bukon siya law mo biya mga bulat mahinaat, nakawa, inyad turing ha mga sunna lillahi subhanahu wa ta'ala, aun sa unumus mo sumambayang salatul fajr bang ko mga jamaa na 10 to 15 minutes bihan nagbabasa ko Quran pagkita mo biya aun na biya sinag niya di mo anin suka na dahing ha mga mustahabba atawa kan matlub na ing sumambayang ko duang karakaat inyad turing ha mga kiwan si mga ulama na panagnaan sin bulat mahinaat halaw munukaw halaw ibadat kaw sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa inda qiyamiha, uno yung maksud sin wa inda qiyamiha ay inda wuqufis syam fi wasatis sama ghairi ma'ilatun jihatus syarq wala jihatul maghrib wa ya'biqu bi wuqufid dhil la yazidu wa la yanqus hatta tazul. Tuntumunta kita man jari sumambahayang biasin mga yadtuin suka hakit tung uno, ha? Hakit tung sin langit, ha? Sahingga maligid siya misanda kuman biya mga laong na maila. Ima na si maila mun si musudoy-sudoy. Ha? Sahingga maligid diad tuwin matasuka, ha? Amun suka hataas yaw biya mga yawn hakit tungan sin langit. Sahingga rit siya maligid diad turi kau manjari umuno, di kau manjari sumambahayang. Ha? Salatut tataw nakasunna nakataw uno ring ha mga tibayhuan sambahayang puasin sambahayang mapruda. Nakawatuan inhati niya bang syari maligid-ligid madtubihanin uno in matasuka dayng ha mga unuyad to siya dayng ha mga liyangan sinsambahayang. Nakawa ay hatta tamilu syams jihatul maghrib sahinggalaw na inuno sahinggalaw na maligid na matasuka madtupa uno harap uno sadlupan at tawa subangan harap sadlupan. Sahinggalaw na jihatul maghrib inhati na sahinggalaw na madtuumuno tumugum na in matasuka at tawakan humarap na siya madtubukon harap mari inadturing nga mga alama, ha? Alamatul qiyamah bang humarap na mari patugum in subangan at tawakan pagwa si matasuka humarap na madtuin suka mahinang na sa mabaliskat na ring mga alama na sinuno alama na sin qiyamah, ha? Uno pa siya uno pa wa qad qadara ba'du ahlul ilm bi 5 daqa'iq inhati niya naon ding ha mga ahlul ilm hinangan nila timbangan was ding ha mga 5 minutes bihan inhati na diari na ka umuno diari na ka sumambahayang ding ha mga uno ding ha mga sunna. Bal qala ba'du ahlul ilm innahu yumkinu fihi qira'atul fatiha faqat malain kaning kaywanan isab na hakwan yan na manjari ra isablaw na bat malaingkan amuray magbasa sinuno imaksud sing qiraatul fatiha dunay ni na amunain sambahayang uno-uno na sunna inhati na mauskaw, ha? Inhati na bukon siya mahawa o nyan ding ha mga bangkaw mga magsambahayang sunnat na mukhalif siya rin ha mga salatul makruda bal jamaa in sambahayang sunna in afdal siya mahawa in tinug mo sabab may ta isa-isa mura, ha? Inhati na magdulwaya kaw rin ha mga dua mo pa Allah subhanahu wa ta'ala sabay ta insala uno siya dua pa Allah subhanahu wa ta'ala. Uno pa hindi nga mga ikaupat niya nakawatanin hikatu ba'da salatul asar, ha? Ay minas salat ay min salatil insanil asar walau sallaha jamu'ut taqdim ila anna tadawas syamsi minal ghurub wa ya'rifu dhalik bil ispirar syam wa taghyiriha inhati na dalawang na sinuno sinuwas sin salatul asar nari kaw manjari sumambahayang deng ha mga sambahayang uno deng ha mga sambahayang sunnat. Nakawa bialaw na sinuno pa, ha? Wa idha tudiyat hada syams ay idha banat min al-ghurub wa qad qadara ba'du ahlul mim hada al-waqtu ala annahu naha biya day sablaw na sinuno amon biya yaon pakikita mo inuno insu kayaw higad langit na uno siya dahing ha mga manhiyun anis sala, ha? Ang kawya mga makakadto pa mga higad darat bihan na kakitaan mo tuod siya insu ka yaon siya nagpupula higad langit, ha?
di mo siya biya mga makwambihan na amuyat tinding ha mga alama, hamuk ding ha mga alama na liyangan siya in sumambahayang kau habiya hatu waktu. Uno pa siya in mga lilayan si mga ulama, wa min adillati ala hada dalik, kawa ano yung dalil, in mga liyangan, biya sin sambahayang salatul asar, biya sin sambahayang ubos salatul fajar, biya sin sambahayang amoy niya unin suka, hari tungaw no, hari tung sin langit, suway siya malawa, biya sin sambahayang, amoy niya unin mata suka haigad langit, in dalil makawa na to, hadis dengkan Abi Hurairah, hadis dengkan Abi Hurairah ta, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an salatin ba'da al-asr. Amuinin dalil makawata dengkan Abi Hurairah nakilaw na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tartan tutuod naha anis sala liyangan na insang bahayang ba'da salatul asar ubos sin sambahayang asar hatta taghrubus syams. Nakita mo, ini mo ba syaratan? Wala nalilay lang tayaw ni mata suwa haygad langit at tawayaw ni pula-pula sa hinggalaw na malawa in mata suwa hahigad langit. Hatta taghrubus syams sa hinggalaw na malawa in suwa hahigad langit. Wa an salati ba'da subhi iwan lang na sinsambahayang ubos salatu as-subuh atawakan salatul fajar. Hatta tatlu asyams sa hinggalaw na similak na in matasuka. Sa hingga similak na in masasuka atawa gumawa na in matasuka imma na sin tatlaw ini o tatlu asyams. In hadis yan muttafaqun alay. Imma na sin muttafaqun alay unutuan? Bukhari wan hi Muslim. Kaya gitipakansin sila dua ini na in hadis yan sahika. Sahih siya pasalampiag itipakansin dua Imam Muslim iwan hi Imam Bukhari. Uno pa in makawa tadalil ha mga lima na sabot yadto hadis an Uqbah bin Amir na hadis din kan Uqbah bin Amir radhiyallahu an thalathun saat kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yanhana aw nalip hatas an tusalli fihinna aw an nukabbira fihinna mautana hina tatla'u syams baziga hatta tarfa wa hina yakumul qa'imud dhahira hatta tamilu syams wa hina tadifu syams lil ghurub hatta taghruba rawahu Muslim. Inakideng kan Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu liang kami laong nasin Rasul. Imaksud doon na ini liang kami hindi to kita isyo Di Abi Hurairah radhiyallahu anhu, in Rasul sallallahu alaihi wasallam na nag-iyan. In ini sa Abu Hindao siyo, hi Uqbah bin Amir, nag-uuno nagsambahayang, inakin niya, liyang kami. Duka yung saan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam nag-uno, inakinang, iban sin ikaw in himinang, bangkaw kita sin Rasul, inakin mo, liyang kami, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amuyad yung maksud sinuno, nahana, iban sin naha, aw nalip hataas imma na niya nahana an nusalli liyang kami law na sin Rasul sumambahayang halimayad to liyang kami sin Rasul sumambahayang halimayad to biya na sin siyabot tayad to amun lima parkala na inyan law na kaya riwayat isyo kaya riwayat hi Imam Muslim illa fi i'adatil jamaah idha uqimat wa huwa fil masjid. Amura lang na manjari, inamun biya mga sambahayang mo, in mga limayad to, aun istisna niya. Inhati na manjari ko sumambahayang, amun biya mga sambahayang, ubos na titinugin sambahayang amun liyangan, sambahayang mapruda, amun sambahayang wajib, bat malengkan, aun sambahayang mo biya mga kialupahan mo, hawak to yan manjari sab ka umuno, manjari ka sumambahayang. Bang mukyatum tumanin sambahayang muway ko nakasambahayang, hawak to yan, misan siya liyangan, umuno siya, manjari siya. Sabab may ta, unin akisin Allah subhanahu wa ta'ala na parman niya kain na siya but na to akimis salata lidikri tinukanin sa bahayang bang mo katumtumanin hati niya istisna misan dito haliyangan bang on sa bahayang mapruda kaya lupahan mo ipapatinog kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uno pa
lima rawahu aw lima ruwiya an Muslim, ha? An Abi Dharr qala li Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaifa anta idza kanat alayka imra'an yuakhiruna as-sala an waqtiha aw yamituna as-sala? Qala qultu fama ta'muranni? Qala salla as-sala li waqtiha fa in adaraktaha ma'ahum fasalli fa innaha laka nafila. Ya Abi Dharr, ya subuh sa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini kaya riwayat day sabdeng kansiyo, dahing kan Imam Muslim. Banglaw na yung kaunan sin ikaw, dahing ha mga ahli mo at tawakan, dahing ha mga uno-uno na rin ha family mo. Ha? In sila yaong mag-uuno sila, magdidelay. At tawakan, pagdilihon nila yung sambahayang. Iban uno pa, uno lang na yung hinangon mo. Ha? Uno lang na yung biya mga iaki mo kanila. Inaki Abi Dharr, ha? Inaki si Rasul sallallahu alaihi wasallam, uno lang na hinangon mo kanila. Kala, ki Abi Dharr, inaki niya, insambong niya ha Rasul sallallahu alaihi wasallam, nusalli an waqtiha, aw na'muruhu an tusalli biwaqtiha, aw tusalliha biwaqtiha. Inaki ki Abi Dharr ha Rasul sallallahu alaihi wasallam, inaki kulong na kanila, na papasambahayangon sila hawakto. Papasambahayangon ko sila hawakto. Pa inadaraktaha ma'ahum, malaing kambang ko sila laong naabutan, hawakto yan nagsasambahayang, amun wala day sab siya nakasambahayang, ha? Fa innaha laka nafila. Kita niyo? Fa innaha, unim maksud sinha dun hay ni, fa innaha, insambahayang yan, amun siyambahayang nila, bangkaw miyakad, laka nafila. Inhati niya, wala kaw nakasambahayang, miyakad kaw kanila, inhati na nakasambahayang kaw jamaa. Ha? Kitaan niyo. Kitaanin pa. Bagoy mo pa bay, inhati niya, bangkaw si mambahayang, amoy mayroon imam, at tawakan nagsusunat kaw, nakasambahayang sila, impagtag sin sambahayang mo, uno. Ha? Nafila siya. Inhati niya, manjari mag-imam, dunay niya ahkam, manjari mag-imam inuno, in nakasasambahayang na pardo, pagjamaahan, jumamaa siya uno. Ha? Jumamaa siya pardo, ini kaw nakasambahayang na pardo. Pag ukos wayroon aun jama, isa-isa na raso mamahayang, diyarin ikaw jumamaa amat to kanya. Impagtag kay mo sino, no? Sinsamahayang mo, nafila. Inati na sunna siya. So, maunding nga mga ikhwa, inati na nakasul pa masjid, na isa-isa niyara, na jaiz atawa diyari kanya, yung sumambahayang kaw sunnat. Makad kaw kanya, hasupaya, hikatindig nyo kita nyo halka simbal jamaa, hasupaya, hikatindig nyo no? Imbal jamaa, impagtag kayo mo ito, mukunda sa ito, insambahayang mo sibo, natin na si mambahayang kaw dua pardo. Sa impagtag sing kayo mo, uno na siya, dahing ha mga napila. Nakawatuan? Uno pa yung dalil makawata. Warakaatay tawaf ba'dahu. Di kauli sallallahu alaihi wasallam, ya bunayya, aw ya Abdul Manaf, la tamna'u ahadan tafa bihadal bait fasalli ay sa'atun sya'a minal layl aw nahar. Biya day sablaw na sinunon istis na adunay ni, naon day nga mga uwos mo tumawap, na uwos sa bahayang salatul fajar. Ha? Atawakan uwos uno ba? Ha? Uwos mo magtawap day nga mga waktu yan. Tumawap ka uwos juhur, okay ra siya. Atawakan inliangan dito ang kau timawap ubos asar, naliangan ni maguno. Ha? Liangan ni sumabahayang kau sunna. Sa denhay nilaong na, hadalil sin Rasul sallallahu alaihi wasallam jay sa mga sila magtatawab, in sumabahayang kau ubos sinuno mo, ubos kau sin sumabahaya, ubos kau maguno, ubos kau magtawab. Inati niya makasudyat to rin nga mga uno, istis na siya, istis na iya yung pagtawag kanya. Ha? Ayaw mulong nalanga yung mga anak apo Adam, ha? Atawakan inaki para Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayaw mulong nalanga in sila yan, mang sila nagtatawap, na misan sila sumambahayang hawak to yan, siwo na yung kaunan nila doom, laylan aw nahara. Ha? Siwo na yung kaunan niya doom at tawa adlaw. Hinati niya bang paumumus tumawap, na jais kayo may maguno, in sumambahayang kaw, ha? Duang karakaat sunnah. Kauno siya, altay kung si makam Ibrahim inabdal. Malayin kan bang sa pa mamakanul isbiham, amang biya mga rin nakasuot kanin tao yaw na nagigit-git.
Ayaw ka mong tumawag. Sabi, magtartan to, kaunuhan na ka. Kakiikan na ka. Alain kan, kauno-uno na sa katiliwot sing kaabayaon, basta yaon na, diyari kayo may sumambahayang. Inati na, ayaw mo katuan, inuno mulong mo, subay to, dakwatay ko simang kami Ibrahim. Nabang yun na nagigit-gitin tao, tartan to, man ko makamudarat, kauno mo, hatay manghut mo. Wassalatu alal janaza, unim maksusin salatul janaza, naubos siya ni sin salauno. Salatul fajar, wayron ding ha mga sambahayang doon na uning katansin po as waktu, aun sadya salatul maid. Ang kita nung kamasaro na halugal yaon, wayron ding katansin sambahayang aun sadya. Bukon niya sa mga, bukon maid sadya, uno? Ha? Bukon maid, uno siya. Ha? Amuat. Diyan lupahan nyo ng jamu. Bukon hat hamuok sa amuat. Mga pat, mga uno. Ha? Mga mataog niya matay. Bukon hat sa jahamuok. Inati nalipon, timbun tambak in karayawan sinallahu subhanahu wa ta'ala hril kato. Sa may tamo kun hat sa jahamuok yung miyatay siyang mahayang mo, mataod sila. Sa may tayo pagtagsin, magtatagyaw. Amuat. Bukon sa jamait. Inati niya amuat, jamu sino no? Jamu simay. Inati niya habang ayan long na nadyari. Sa may ta inakis yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, Isra'u bil janaza. Ha? Imma na sin Isra'u. Inati niya papag-us-uson sa bahayangon. Yung mga sila uno, yung mga sila miyatay. Lawiluwa bang miyatay, bukun hat Isra'u bil janaza. Na bukun mo na tahalaon bang miyatay sin lapitad daw, so wait to before maghrib, atawa mahapon. Ang pamuhi kubulim may. Inati na nakamudarat pakitahaw no, hamiyatay. May ta, yadto niya nakikita in karayawan niya, biya pakita na kanasin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabang mo pa siya tahalaon din doon. Ha? Magyusa pa kaw. Naway na sa ito parkala, sa may ta na, biya dahad to, kakitaan niya ra. Amo yan tindeng ha mga uno, akis yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, Isra'u bil janaza. Inhati na papag-us-uson, inhati na yung mga miyatay, mga miyabot hawak ko yaon, so ito di kumulda siya, hawak ko yaon. Di na siya ipauno, di na siya hipatahala. Fainta kun saliha na. Yari si Santo to, yung pangasubo mo. Pangingkaunan niya uno. Amon biya mga sali, atawa sali hawang babae. Amon biya mga unuway ning pagtag, amon biya mga tao marayaw na ipapaus-us kay mo. Ha? Fakhayyaru taqdimahunna ilayhi. Sabab may ta na yung mga karayawan, haunahan niya yun nagtatakad ka niya. Ha? Yaw nagtatakad ka na yung karayawan. Alam kuhul pa, haraan pa, yaw nagtatakad ka niya. Yung kasanyangan niya, yaw na siya nakahali-hali. Yung pagtahadyod niya, yung pagkarin niya, pamarkas, mga G, yung laul niya, ha? Magbaka mga talib. Nawang siya pa, madatungan in mano sa biyahe niya dyan, amo natin rahan niya. Inhati na haran ko pisabilillah. Ha? Ipapaus-us ha mga sila uno, ha mga sila ahli bang intaw yan tao marayaw. Ituod siya hipatahala sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa in yakusawa dalik fasyarra tadayyunahu an raqabikum. Nabang sa upameng kaunan niya. Biya mga aun biya didduwa atawakan opposite ataw marayaw na wayron dasan makaingat tupot Allah subhanahu wa ta'ala. Inhati niya aun nakakarayawan aun naway nasibo din hal nila. Inhati niya, narintura sila magbak, iwansin Allahu subhanahu wa ta'ala. Inhati niya karayawan ni may nang muriha kumi, nakakitaan mo rin to, hadlaw akhirat. Mangi, damit yan, ipakita na kay mo sin Allahu subhanahu wa ta'ala. But malaingkan, bang mo kaya pagtawatan, pa Allahu subhanahu wa ta'ala, yubaddilullahu sayiatihim, ha? O narihi Ayub, yubaddilullahu sayiatihim hasanat. Kita mo inulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangkaw na kapag tawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala tuan, pidahan sin Allah subhanahu ingkangian mo pakarayawan. Kau ni kuno, nagbalik loob ko lang sin Tagalog pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Gantian niya ingkangian mo pakarayawan. Kau ni kuno inulong sin Allah subhanahu wa ta'ala kato. Nabi din na, inmano siya, sabab may tamano siya kita ini, bukong kita malaikat. Bang naraaksin Allah subhanahu wa ta'ala rin nga kapampanjari kanila nagsusujud na sadya sila. Nabang sila naraak lang na ipahuyop na isang kakala na suway kita nyo kumamaya na. Inati na panawag-tawag na yato. Naguyop sin
malaikat daw nagbibihana na sing kakala sadyayaw adlaw akhirah biya akyon sin Allah subhanahu wa ta'ala yang kita manusia naon ka pang lupa aon ding nga mga magkakahinang tamukon marayaw so amo yan tindeng nga mga pagtawatan nato pa Allah subhanahu wa ta'ala uno pa wa qada'us sunanur rawatib na amoy nimbiya mga siyabot ta pagkaziyari istisna dun ha inisya amoy ding nga mga sunna li qada'in nabi sallallahu alaihi wasallam lirratibatul lati ba'da ad-duhur ba'da al-asr biya lang nasinnahin ng sallallahu alaihi wasallam amoy paggantian niya aun waktu niya magkasamahayangin sunna na aun waktu pagkahinangon niya ring nga mga ubos ubos duhur at tawakan ubos asar tapab mayta na inmano siya bang niya mga hihinang na sa matan na mo routine na kabuhi niya in sunna na mangi na tanam niya mangi na tanam niya rin siya makahinang biya dahad to bang nahinang niya na routine biya si mga sunna mag sunna sunna ahadiwan alba tuan on kuno isnin iba na miss nahihinang niya na rin ha mga hakabuhi niya masusa siya bang makalawain unuyad to sa mayta ilayaw mil qiyama ingkahapon di na siya magbalik sambil sa jarumat kung inadlaw kiyamat bang ang nahinang mo karayawan na adlaw yan harum yan di na siya to magbalik long mayta pa magbalik da saan di na siya to pabalikon sin Allah subhanahu wa ta'ala ingkatan umul mo inisong mo katan paunahan ayaw ko kukan long mo bata pa ako ayaw ko long magwatwat pa Allah subhanahu wa ta'ala di na ako maghinang sing karayawan atawa rin na ako mga G atawa bi ahad pinuno mo sa may sung tay ni katan paunahan bukon bukon mo sung paulihan ang kanin Rasulullah sallallahu bang aun di na magkahinang deng mga rati ba atawa kan sunna na paggantian niya pagkadaon niya hasun na yadto ghaira muin biya mga pardo atawa kan wajib na way niya way kada niya amin biya mga law muaway ko na kadaon ko na lang mahalok na ako biya pajar subay na adlaw dito ko na siya kadaw. Manjari to na. Di. Pagkabihat tulo mo manjari na magkada. Dito na dya ako matug na ako simpajar. Halok na suway na adlaw pa ako magkada. To. Sa yad tuway ro way kada niya. Uno pa siya. Fayajuju fi'lu jami'is salawatis sabiqa. Na yajuj inati na manjari siya. Yung mga nahayad ko amon siya but na to. Nadyari siya amuin biya mga wang aun siyabot na to day sab yalupahan mo wala mo na sambahayang day nga mga sambahayang sibu da pardo sibu da sunna amun way ko nakasambahayang no mo na dilid ako da sindu asar way ko nakasambahayang kaya lupahan mo bukon mo yun maaduring pagtawag na kawa na to na sinliawayan bukon sa tuwat liupa mo naglupa-lupa dugay in kaya lupahan iban sin naglupa-lupa in naglupa-lupa to an kaya tumtuman sa tiud niya wala hinang tayib inatya naman jari ha mga 5 waktu yadto sumambahayang komisan misan siya liyangan wadahaba yarim mga niya yarim biya mga talik sim mga tao pukaha inna ila annahu yajuju fi'lu jami'is salawat manjari long na mga kakahinang ha mga 5 waktu yadto allati laha asbab sumakawa naon siya aon siya sarab inasbabin imong nan joke isiruwi 1,000 ba aon siya sabab inhati na yung mga 5 siyabot na tuyad doon liyangan dito nabang aon doon ding ang mga surut mo tawafira naman jari kaw sumambahayang misan tabay taon yadto aon reason niya bang mga arido inhati niya amoy sa mata fi jamil awqatin nahi khamsa sabika lil adillatil amma tadullu ala anna fi'lis salawati dawatil asbab inhati na misan imkaunan nabi hatuliangan malaingkan bang dumatong inding ha mga sababyad to naman jari kaw himinang atawakan sumambahayang gantian mo atawakan sumunat kawang aun biya mga kialupahan mo malaingkan nakakahinang mo yadto kya tumtuman mo hawak to yan jiaid siya nakawaktuan fi aywak inhati na way with da waktu fahiya takhassusul umumul hadis an-nahy anis salat fi awqatin nahil khamsa wa hada huwal aqrab inhati niya inyat tukhas malaingkan bang dumatungin sabab amin biya mga
asbab mo tawapiraron kay mo naman jari kaw misan yat umuno misan kaw sumambayang hawi ato waya juju kadaul maprudat fi hadhil awqat inati na jari amin biya mga di mo na mauno di mo masambahayang hawak tin zuhur na misan siya madilid bukon na hawak to amantim pagbahasawon atawakan way mo na sambahayang kaya tumtuman mo suway ubos asar ha man jari kaw sumambahayang ha so pamaway ko nakasambahayang zuhur. Sa nagsambahayang na asar. Way ko nakasambahayang zuhur. Tuan. Sa nagsambahayang na asar, ubos na. Sabi, alam mo yan ko nakasambahayang zuhur. Dito amat yung pagyanon, manjari ko sumambahayang zuhur. Nakawa? At tawakan lang mo, way ko nakasambahayang asar. Suway ubos uno, magrib. Dito manjari siya raisab, kau sumambahayang. Sa may ta, way roon mo, tiyoon iwan, kaya lupahan mo siya. Unin dalil makawata, unin dalil wa aqimis salata lidhikri surat at-taha wa hadha mujma'un alayhi bainas sahaba. Nabiya na ilaw na sinyan na bang mukatumtuman in waktu yan wala kau nakasambahayang na suway kau sumambahayang. Malaing kan bang mo siya katumtuman da isablaw na hawak to amun waktu nahi na habihanin parkala na diyari siya. Itinog mo inuno, itinog mo in sambahayang. Alhamdulillah nakawa tayo biya mga kanyukan sina babus sa atun nahi. Kakaon biya mga istifsarat, amin biya mga pangasubo niyo at tungod simbabyan, aman jari kamo mga subo. Dari sambayang kau sunat kung siya mapruda nakawa na tumanin nakauna ha nakawa natin mapruda amin bang kau nag di nakaw bang sa upama timinog na isang bahayang wajib di nakaw manjari sumambahayang sunat kawa tuan nayaw nagsasambahayang kau sunat ha bang sa upama yadto inday nga mga abdal ubos man niya magsambayang nga masjid kay wanan mano siya doon na sumambahayang na magtuy sunnat nangkan sa pag tinugsin sambahayang magtaaro din natin na magkontradict biban sin sambahayang mo oo takari na may nga mga sarayaw-rayaw natin tumakad ba kaw sinamoy no suway na mapasubos magsambahayang janaza pagpakaw sumambahayang sa may sila to karayawan ha although kami isang bayang salatul janaza na kifaya sibo da siya no karayawan da siya inyari salatul janazah isab ayno tatawo uno ini pabaran mo sa siya tungod pakinhawabaran mo ang panyad to pakinhawabaran mo nakapagsadak ka kaw pad miyakad ka uno bukon ko mukhalif ha jamaa inati nabang ko sa pamaro na arambian natakad ila kuan dayaw na waktu pagubos na magsambahayang umulak ni namon bilal magsambahayang kuno magsambahayang na janazah Naman ko so pa man nag-abutan na makabalik ka na pila minutes daw no. Tinog mo na no. Makad na ko bal jamaa. Asal day sa bukod na wajib. Bisan ko sabik sumambayang, hindi sab ko magdusa. Natin na wayron day sim. Wayron da dosa mo. Bisan ko ri makad magsambayang si salatul janaza, wayron da uno mo. Wayron da dosa mo. Para sa ulo ito tapos pa yung kuya ko ng sandang sunod niya. Jadi ko mga daan nila tapos kung salamat din natin salam nila kung tinawag tatawag jadi net bangkaw nagsasambayang na sunat continue mo na yung sunat continue mo na yung sunat maya mo nalarak natin na sumabahayang na sunat sa may tabo kung dato wajib at malingkan bang wajib ahkam paunahon mo na yung wajib ang pauno ang pasunat nakawatuan yung ahkam kami ko nang bangsatuan wajib larakon tanin sunat di na ko man buko mo na sab sa larakon sa salamon mo na ya mid na kawya bihudo ba nakawatan na nakaw nag sa masjid na mutan kamay magbibiya yamutan siya nagkuan kamat
tinog na gano'n, sumak. Larak mo. Sumak. Di ignadya ko. Ina tina Niya timidog na ko, makad na ko ha. Kon, sa may taway ron to. Nakakawata na sila kauna ha. Dolar ako hindi kita magbasa. Di na ko sa may taway ron na sambahayang magkwasing sambahayang dan illa salatul maktuba. Imana salatul wajib. Na tanabang titiminog ni kamat yon na magsambahayang na wajib atawa kang pardo atawa uno-uno na rin ang mga sambahayang 5 waktu. Di na ko man jari sumambahayang uno. Sumambahayang sunnah. Nakakawata na sindiawayan ha. Tuan makdum. Mga subutuan. Pag yan, pasawa ka mo ini ni. Bangsaw pa pag yan long ta, akaran siya sumambahayang. Sa pama, hambuk na kuman siya, mabaya ko akaran siya. Unit to, ding mga wakto sadya, ding puas asar, di man siya ano taan, buk pa. Puas duhur, bihat. Kataan sin 5 waktu. Jiyari siya. Jiyari siya. Kataan sin 5 waktu. So pama ha. Ubos na kita nung nagjamaa. Aun na kasud. Sa pama nagmi-meeting ko parkala kamay niya. Alaw masjid. Sabi alaw masjid di sa manjari pagmeetingan parkala dunya. Kawaan yun. Yung masjid di siya manjari pagmeetingan parkala dunya. Adlaw akhirat imano siya magmeeting siya adlaw alaw masjid parkala dunya. Papanjarihun in unya deng mga ohimar. Ingatan yung himar? Ha? Donkey. Liyangan po si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masjid pagmeetingan siya parkala arama. Ayun yung parkala dunya. Kataan sa dayon parkala arama. Ubos na kita no si mambayang alaw masjid. Pamaron ko nagjijikir-jikir. Manjari ko takon ko sinambok tao. Bani ako magjamaa. Manjari ko makad kanya sumambahayang. Manjari siya mag-imam. Ha? Sa may matmaleng kanin sa bahayang muuno na siya. Ha? Nafila na siya. Inhati na nakasamahayang kau na kapag kaywanan ulama nakapagsadak ka pa kau kanya, inhati na nakapagsamahayang pa kau nafila. Inhati na man jari ka magjamaa. Inhati na indarajat jamaa wala niyo na uno, wala niyo na i. Ingatan niyo halaka sin jamaa. Abdal sabkay mo bihati ni nangon muray sin sumamahayang kau uno mo. Daing sun sumamahayang kau isa-isa. Isa. Ikarwa na isab. Pagdatong mo bihan, wayron na to. Ha? Manjariad tumisan isiuso na rin doon tawakon mo bihan. Magpaiwan kau ka na. Isa kaulo na magpaiwan kau ka na sumambahayang. Amo yan tuwing kahalkaan sinuno. Kahalkaan simbal jamaah. Diyarit yan. Diyari siya to na uno-uno waktu. Diyari siya ha uno-uno waktu. Pag-uusin mo mag-imam dito, tuwan. Ha? Imam dito, mo nakasambayan mo. Ikaw yung sumod. Manjari ko mag-imam. Diyan sab siya. Manjari ko mag-imam. Hindi yan sinda. Inyat man to lillahi ta'ala. Ayaw na ko. Nakakawa na to na inyat ha. Sibu da siya to katan. General kami ni siya. Sibu da siya. Ayaw na ko magkuhan. Diyawain katwawla. Suli. Maguno pa. Maglocate pa ba siya. Hindi ikaw si mamahaya ngayon na lillahi ta'ala. Inyat mo ramay na to. Asal niya kadkaw ka niya. Kununo. Ha? Iban. Kung wajibin siya mahayang makadkaw ka niya sa latot. Tumul sa latot asar. Asalin niya kad makaw ka niya. Sunnat. Lami luwa habang haong panghati mo. Palengkan bang way magdoro na ko. Inakulong mo to, nabos na ako si mamahaya. Natin na, away ron na mo, biduni al nung singkuan, ikaw makad ka niya. Abang ko nakapangati, ang siya, labis piliwan ang takaw. Sumabahayang ka mo, karwa. In kayo mo sun, nating ka niya, uno-uno na wakto sa bahayang siya, bahayang niya. Nakawa, masaway niya. Uno pa? Allahu alam, in sunnat manjari siya mag-imam hawajib, sa in nakawa na to, nakauna, Allahu alamin yan to amin manjari mag-imam in sunnat hawajib amin nakauwos na sa nakawa na to nakauna in sunnat na bangkaw nag eto pag air mo kuna sa bahayang ha in air mo niyat mo sunna di marain no Wajib. di marain wajib pag kay niyat mo mag-air ka wajib manjari ka mo sumambahayang katan sin sunna na Allahu alam manjari mag-imam in sunnat hawajib pat malengkan in masyhur manjari mag-imam wajib hauno maka din sunnat hauno hawajib pag asim pangasubo siguro na wallahu alam bisawab Maganda siya kung sa pamilya ng niya na sa basta ko ano. Hindi ako tanong kasi ng waktu yan sinad. Yun ako. ayaw na ko magkuan ayaw na ko mag unuway ni mag niyat ayaw mo na taalikan ni niyat mo amin lang mo in magniyat sa jako ni magaira ko sunnat sa para makakurud sigaw makaig ka hauno akilap magair na sadya ka para lillahi subhanahu wa ta'ala tabi wa sumambahayang ka wajib
Biasin hadap mo, biasin niyat, mulong mo. Sumambayang ako sunat sa magbasa Quran. Iyan na yan to siya. Sa hangkan ko mag-ayir, sumambayang ko, uno na rin ang mga mapruda. Labi luwa magbang, labi luwa maguno.